Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play Soma uff Pälzisch. Nachdem de Wally jetzt hier die Deer für uns uffgemacht hat, kenne mer hier mol nochgucke, was hier abgeht. Ja, vielleicht wieder versiegle. Mit Omnitool schwenken. Helper Jane macht's wieder zu. Misst mer hier genau Druckausgleich mache und so. Jetzt wird's wieder abgepumpt. Und Zugriff gewährt. Lädt. Na also. Es sieht aber auch schon aus, als wär's hier schon länger nimmi verwendet worre. Let's hope the shuttles still work. Naja, wenn ich mal so die Koralle aguck, könnte schwierig werre. Und oh nein. Wenn in unserm Omnitool auch zufällig e Taschelamp, ja. Where did I get a flashlight? Okay, das kann ich mit der Dreieckstaschte ei- und ausschalte. Vielleicht is es auch an meinem Taucheranzug. Mir hän aber gsehe, dass die Roboter eigentlich ach uff ihrem Kopp e Lämpel hän. Scheint sich zu verdichte, die Theorie, oder? Jackie? Come in, Theta. What? I can't. Where are you now? Strasky! I'm at the shuttle, but it's not looking good. The lights flicker like mad. I think the power regulator is broken. I have to fix it. I don't want to get stranded halfway to Theta. What was that? I can't hear you. Don't worry, I'll fix it. Somehow. Oh Jesus, das war wieder das Schicksal von der Amy anscheinend. Ih. Also ich glaub net, dass do viel Züge noch fahren. Warum speichert der? Warum speichert der? Warum speichert der? Ich will doch erscht mal dort hie. Ich hab gedacht, aber do geht's weiter, deswege, ne? Okay, do brauch ich wohl noch en Stromregler, aber erscht mal hier wieder munter ins Rosettchen. Jesus Christ! What the hell? Ich liebe Sie, Herr Rosetterich. Zu wenig Strom. Mir schwant Übles. Wenn die letschte Episode relativ easy peasy, living squeezy war, da wird die Episode jetzt wahrscheinlich Borror, Borror, Little Horror. Ach du Scheiße. Also mit dem Ding muss ich auf jeden Fall fahre. Das sieht noch relativ gut aus. Mit dem Ding kann man, glaub ich, nirgendswo mehr hiegurke. Do werd sich nix mehr tue. Das heißt, ich muss jetzt hier wieder ab in der Tunnel. Und mir schwant so richtig übler Scheiß. Mit Glück sind's nur Maschine. Mit Glück. Weeß de Deiwel, was das Spiel noch parat hat. Ich hab gehört, dass es sowas wie Mutante hier gewwe soll. Das sagt mir jetzt schon überhaupt net zu. Drauße kann sich die Sunn heit aa net entscheide, ob se drauße bleibt oder net. Deswege werre ihr wahrscheinlich immer munter Schatte um mei Gosch sehe könne. Zum Glück is die Kamera ja net so groß im Bild. Uah, was war das? Hern uff! Was auch immer das war, hern uff! Sich mit Mutanten anfreunden, dass ich nicht lache. Uah. War natürlich auch aus The Simpsons mal wieder zitiert. Alter, igitt. Aber den Weg muss ich wahrscheinlich wieder zurückgehe. Hallo? Do liegt en Mensch. Do is en Mensch. Alter. Werd die von der Rosette hier am Lewe erhalte? Was du brauchst, ist ein Besuch beim guten alten Doktor Akkuschrauber. Alter. Muss ich der ihr Lebenserhaltungsmaßnahme jetzt ausschalte, oder? Ich glaub, mir sollten erscht mal mit ihr redde, aber ich mag mich doch vorher noch umgucke. Oder mutiert die jetzt oder irgendwas? Oh, bitte. Hey, Net. Are you? Don't hurt me. Okay, die sagt gar nix. Die werd hier nur beatmet, noch direkt. Ach du Scheiße, ich befürcht, was mer mache müssen. Can I help? It won't let me die. Nothing is allowed to die. What happened? An accident. Fixing the power. I was going to Theta. Is das die Amy? Anything I can do? If you see Masters or Holland, tell them I need help. Okay? Ja. Amy needs help. Das is die Amy. Okay, mir hän die Amy noch als tatsächlich lebende Mensch gefunne. Die kann uns aber jetzt nix sage, dass wir Roboter sin oder so, ne? Nee. Scheiße, ich hätt se jetzt zu gern gefrocht, nach dem Motto, wie siehst du mich? Bin ich Mensch oder bin ich Roboter? Oh nein. Nein. Ich wollt doch de Carl vorher schon als Maschine net sterbe losse und jetzt. Oh Mann, das zwingt mich dazu. Are you okay? I don't know. I want to go home. Ich glaub das jo. Fuck. Hab befürchtet, dass sowas passiert, ja. Aber mir brauchen das für unser scheiß Stromversorgung. Na dann, ruh in Friede, Amy. Es tut mir leid, dass es so kumme is für dich. Scheiße, vor allem wie nur noch 's Weiße in de Aache zu sehe is. Ja, die is ach ganz friedlich entschlofe hier. Ich glaub, ich nemm zu... Soll ich zur Sicherheit was mitnemme? Ich weeß es net. Ach Gott, is das alles so bitter und so widerwärtig. Ich hab aber befürchtet, dass sowas jetzt kumme muss, nachdem ich die Amy dort gesehe hab. Sie hat als Mensch noch gelebt, de Carl net. Carl war als Mensch tot und hat nur noch als Maschine gelebt. Do weeß ich net, welches Schicksal härter is. Ich glaub, als Mensch so an die Maschine ageschlosse zu sei, is erheblich härteres Schicksal, als wenn man sein Geischt in en Roboter transferiert, find ich jetzt zumindest. Scheiße. Scheiße, Mann. Harte Schicksale hier in dem Spiel. Jetzt dürfte das funktioniere. Ich hab gesagt, du dürftest funktioniere. Huh. Schnell rei. Aber erscht emol das Ding hier lese. Pathos 2, flutbare Luftschleuse, Reparaturset, Duplexpumpe zweimal, Mehrzweckreiniger einmal, Ventilpaket fünfmal, Dichtungsringe 10-mal, Schlagschraube einmal und flexible Rohre viermal. Okay. Wo is Y? Ah ja, okay, do hämmer's. Y, A und B. Ich bin in Y B grad. Dann dürfte ich von dort aus noch Lambda kumme könne, ja. Okay, Lambda is es nächste, dann kommen Theta und Delta. Omikron, Tau und Phi. Sie wollte noch Delta, oder noch Delta wollte se, glaub ich, ja. Mir wollen noch Lambda. Ja, dann benutze mol dei Omni-Tool. Shuttle J6 activated. Standing by. Okay. Do geht nix. Das heeßt, mei komplett die Konsole is hier. Okay. Und nu? Blöb. Tut sich nix. Abschalte kann ich die jetzt aa nimmi. Jetzt funktioniert schon. Oder hat sich donewe jetzt was getan? Nee, do is aber ach, die sin ach die ganze Scheibe verkrützt. Na toll. Jetzt sin mer, Omni-Tool is jetzt do drin verankert. Emergency Exit soll ich wohl aa net verwende. Ah ja, einfach nur hier setze. Okay. Ich mag. Moment, bup, bup, dat, dat. YA, Gasgewinnung, Raffinerie, Tiefe 107 Meter. Y, B, Gasgewinnung und Raffinerie, Tiefe 107 Meter, Besatzung, keine Ahnung wie viel. Lambda, vier Besatzung noch, okay. Und Delta, ebenfalls vier. Theta 24, in Omikron sind 12, aber Omikron war dieses „Töte mich“ als Botschaft. Jetzt aa net besser aussehe. Lambda. Noch Lambda wolle mer. Abfahrt aus YB. Also da is das Omni-Tool mal wieder sehr praktisch, muss ich sagen. Welcome to Pathos 2, your expressway to the stars. Okay. What started as a thermal mining operation in the 60s has now become home to the Omega Space Gun, the world's most affordable way to launch satellites and deep space probes. Our unique Atlantic Ocean location allows for this gigantic coil gun, running longer than a marathon, to safely launch projectiles without risk of damaging the payload with risky combustion. The station spans multiple sites and has a diverse Da scheint aa nimmi so viel richtig zu laafe. Together, they are able to produce, assemble, and launch the world's most sophisticated spacecrafts. In addition to our principal operation, Pathos 2 is also the home for multiple research projects within the marine sciences, including hydroculture, turbulence, and deep sea construction. Okay. We are now leaving Upsilon for Lambda. Lambda is Pathos 2's shipping dock and transportation hub. There, you'll be able to find shuttle trains leading to all the other parts of the station. Ach, die Oberfläche erreiche. Ja, das klingt mal interessant. Also derzeit stellt sich uns aa nix in de Weg. Warnung, Gleis blockiert. Natürlich! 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 Es kann jo nix mol einfach so klappe. Großartig. So macht es Spaß. Ja, wir holen wieder unser Omni-Tool. Aktivieren der Notfallbremsen. Na geil, das heißt, de Rescht dürfe mer zu Fuß zurücklege. Unser Taschelämpel hämmer wenigstens noch. Die Deer klemmt. Do kumme mer net durch, aber do kumme mer durch. Mir müssten irgendwas schmeiße kenne, oder? Hämmer nix zum Werfe oder so? Das hatten mer schon gelese. Ah, do unne, natürlich. Des do kenne mer benutze. Okay. Das macht ja überhaupt kein Radau grad, das Ding. Also aufmerksam werden die bestimmt net auf uns. Wenn hier welche sind. Und ich glaub, dass hier irgendwas unne noch is. Sonst wär's kein Horrorspiel. Vor allem, wenn er jetzt auch noch schnauft wie e Kuh. Ich brauch irgendwas zum Werfe. Is hier irgendwo Telefon, oder? Do driwwer, oder? Telefon, ja. Simon. Simon, are you there? Catherine, is that you? I was on my way, but then the shuttle train, it fucking crashed. Are you all right? The system says the section is sealed for a suspected hull breach. No, I'm not all right. What the hell happened to the world? Why are we underwater? Wow, you're really out of place, aren't you? Look, don't worry about that right now. I realize you're confused, but you're so close to Lambda. If you just keep going. How close? Can I walk there? Yeah, but the tunnel is locked off to protect the overall structure from collapsing. What you need to find is your section's maintenance hatch. It'll lead outside. Maintenance hatch. No problem. Natürlich. What's going on out there? I gotta go. See you soon, Simon. Okay. Na toll. Catherine? You okay? Do kummt nix mehr. Und uns scheint's aa net so gut zu gehe, wenn ich mir das so aguck. Oh Mann. Ich mag net, ich mag net. Exit, ich tät gern raus hier. Einfach nur raus. Da, da, ba, bam. Einfach nur raus. Moment mol. Erscht mol gucke. Erscht mol Finger in die Rosette stecke. Dann seh ich nämlich aa wieder klar. Ah na, jetzt fistet der das Ding aa noch. Wäh. Okay, jetzt sehn mer wenigstens wieder klar. Aber es waren wohl net genug, nur seinen Finger in die Rosette reizuschiebe. Nee, jetzt fistet der das Ding aa noch. Na, herzlichen Glückwunsch. Sie haben den Hauptpreis als Ekeltyp gewonnen. Speichert. Scheiße, erscht 15 Minute rum. Dann mache mer halt mol e bissel längeres Video, weil ich glaub, drei reichen mer aa schon wieder. Was kommt? Okay, Omnitool. Oder jetzt einfach mol so raus. Ah ja, wege dem hier. Okay, mit Omnitool schwenken. Zugriff gewährt. Here we go again. Ah, okay, es geht wieder raus. Okay. Okay. Das is weitaus weniger schlimm, als in em Tunnel festzustecke, wie ich find. So. Jetzt wird das Ding geflutet. Dann könne mer jetzt ach lädt. Dann könne mer jetzt ach so wieder rausgehe, ne? Okay, do könne mer rausklettere. Speichert. Ja, leider immer noch 16 Minute erscht. Werd's halt e bissel längeres Video, bis mer in Lambda akomme. Ich hoff, bis dorthie passiert net irgendwas Hässliches. Ich hoff, ich kann mich echt hier noch rüber rette. Okay. Dann finde mer mol en Weg. Find Lambda, right? I mean, really, how big can this ocean be? Genau. Wie groß kann der Atlantische Ozean schon sei? Aber eigentlich sollte das hier ausgeschildert sei, beziehungsweise durch die Flutlichter sollt ich jo wisse, was der richtige Weg is und was net. Oh Mann. Also do hinne sin auf jeden Fall wieder Flutlichter. Und ich sollt ach nochmol noch so em Wally Ausschau halte. Dass nochmol irgendwo einer eigsperrt is oder so. Denne Klenne würd ich nämlich weiter hier helfe. Denne klenne Roboter. Die sin jo ach sehr nützlich und sehr friedlich und goldig. Aber die annere Rote, ich hab das Gefühl, die werden irgendwann aggressiver. Das is nur am Anfang so die Schonzeit für mich. Wo sin mer dann jetzt gelandet? 350 Meter noch. Okay. Bis noch Delta, ja. Bis zur Assassin's Creed Hauptzentrale. So sieht's zumindest aus vom Symbol her. Aber ich schein auf dem richtige Weg zu sei. En Wally gibt's hier wohl net. Lambda! Jo, do sin mer doch. Okay. Noch is hier nix, weswegen mer uns Sorge mache sollten. Nein, kumm mir net so noh! Oh Gott! Hilfe! Der is auch noch aggressiv druff. Ich will nur noch Lambda, hau ab! Scheiße. Okay, der war tatsächlich aggressiv druff. Ich hab mal gedacht, dass es irgendwann so kommt, ne? Folgt der uns noch? Gott sei Dank. Ich hab's echt geahnt, dass das irgendwann so kommt. Der am Anfang, das war nur Schonzeit. Do kann ich doch bestimmt hier, oder? Lass mich da hochklettern. Okay, das war nur e Fenster. Okay. Do seh ich jetzt aber nix, was drin abgeht. Aber Lambda is auf jeden Fall in der Nähe. Ich hoff nur, ich muss net am Psychobot wieder vorbei. Do sieht's aus, als könnt ma reigehe. Oder? Die Musik wird auch mysteriöser und mit Walgesängen untermauert. Sieht so aus, als könnt ich dort durch, ne? Okay, das sieht gut aus. Aber vorher mag ich do nochmal reigucke. Was das do is? anscheinend ach e Art von Rettungskapsel, ne? Aha, könne mer mit dem Ding vielleicht schwimme runter? Cortex-Chip erforderlich. Escape vessel. Protocol missing. Okay. Krieg ich da en Cortex-Chip her? Cortex-Chip. Vielleicht noch e bissel hier in der Umgebung gucke. Ja, dass mer do irgendwas verpassen an Upgrade. Das wär jetzt zu schade. Ich seh hier nix, nee. Un den Psychoroboter könne mer jetzt ach net dotschlache oder so, um an das Ding dra zu komme. Das wär ja etwas schade. Tja, do misse mer wohl do lang. This must be Lambda, where Catherine is. Ich hoff, das geht jetzt net zu. Doch, tatsächlich. Nee, das möcht ich jetzt aber noch net. Ich mag erscht noch mal mei Upgrade mache mit dem Cortex-Chip oder was das is. Wenn ich den hier irgendwo finde könnt, wär extrem cool. Da muss ich aber wieder zu Psychobot zurück. Könnte nämlich sei, dass der do was gsesse hat. Dass der hier irgendwas Wichtiges für uns bewacht. Ha. Nee. Do is er wieder. Okay. Sieht schlecht aus. Sieht schlecht für uns aus. Ich glaub, ich muss tatsächlich do rei und find den Chip erscht später. Das könnte gut sei, weil dort hab ich jetzt leider nix entdeckt. Ja, hopp. So. Hier hab ich leider echt nix entdeckt, was hilfreich sei könnte. Do geht's nur rei, noch Lambda, ne? Do konnt ma nur reigucke. Na hopp. Hief dein Kadaver hoch. Wie sieht's denn do aus? Do finden ma jetzt aa nix, oder? Nee, oder? Nee, nee, oder? Oder? Oder vielleicht doch, wer weeß? Oder war das do der Weg, wo der Spinner... Ja, das war der Weg, wo der Spinner war. Okay, do kenne ma nix mehr finde. Na gut, do gibt's aa nix mehr zum Uffsammle. Sehr schade, sehr, sehr schade, wie ich find. Vielleicht muss ich ja wirklich erscht noch Lambda rei, um den Vortex- oder Cortex-Chip zu finde. Ich guck mich jetzt aber hier nochmal um, dass ich hier irgendwas verpenn. Ah, do hinne. Do hinne geht's beispielsweise noch weiter. Do könnt ma aa nochmal gucke. Fliegt do en Wally? Hoffentlich is es en freundlicher. Der sieht freundlich aus. Okay, bevor ma do reigehn, noch Lambda. Ach du Scheiße. Ich weeß jetzt net, was ich zuerscht mache soll, um Himmels Wille. Keine Ahnung. Weil do geht's ja offenbar ach irgendwo hie. Und ich hab grad keine Ahnung, ob ich dem Weg jetzt hier folge soll und wenn ja, was mir's bringt. Oh, das sind die veränderte Fische, glaub ich. Okay. Ich mag halt jetzt ach den Chip net verpasse, ne? Do führt's ja wohl offenbar ach irgendwo hie. Das könnte dann der richtige Weg noch Lambda sei, oder? Ich weeß es als net, ich weeß es als echt net, Leit. Das is so bitter. Ah, dann gehn ma jetzt halt wieder rei. Weil ich glaub, das is der richtige Weg. Do kumme ma wahrscheinlich ins richtige Lambda rei. Und do drüwwe, was do is, könnt eventuell nur so en kleiner Vorposchte sei. Und dort könnt ma eventuell den Chip finde, den ma brauchen. Wäre e Möglichkeit. Okay. Das hat uns jetzt gar nix gebracht. Na gut. Manchmal muss ma ach sinnfreie Aktione starte. Okay, do war des Ding. Dann geh ich jetzt doch zuerscht mol do rei. So, mache mer des noch. So, also rei mit dir. Omnitool. Zugriff gewährt. So, jetzt bin ich mol gespannt. Jetzt bin ich echt gespannt. Ich glaub, das is nämlich nur so en Speicher, so en kleiner Außeposchte. Un ich deet sage, do gehn mer doch grad morje rei, ne? Also machen's gut, ich mach hier en Cut. Mir sehn uns dann morje wieder. Bis dohie, eiern Yankee.